шейх МухӀаммад Байдави, ялъуни ХъахӀаб Росулъа МухӀаммад. Дун гьавуна 1939-абилеб соналъ Унсоколо-районалъул ХъахӀаб росулъ. Машаллагь. Цинги мадугьал вихьула. Да, мадугьалзаби ккола нилъ. МухӀаммад ХъахӀавин ан дида цӀар лъейгиха, гьанже гӀарабаз абула Байдавин абунха, гьелъул магӀна бугоха ХъахӀавин абура, Байдавин ан дун лъезе лъалаха гӀарабаз гьоркьо. Кидаго историялда, тарихалда нилъеда батана, жинда жаниб бусурбабазул гъиррат, гьаб ревность цӀикӀкӀараблъун, диналда тӀадчӀей гьабуралъун ва нахърилълъаралъун, гьеб Дагъистаналда дин, алхӀамдулиллагь, цӀунана. Хасго магӀарул мухъазда. МагӀарул мухъазда цӀунана. Щайгурелъул нилъер умумал рукӀана, жедеда лъалеб жоялда гӀамал гьабун, гьагъаб жедеда кин батанигиха умумаз кьураб, передавать гьабураб гьечӀищха гьагъаб жедехъе бачӀараб, как дин гьаби букӀа, кӀал кквей букӀа, гӀилму букӀа. Гьеб жо гьез цӀунана. Щвана дие виза идаралсан Аль-Азгьар абураб университеталде, Египеталде, да, Каиралда бугеб. Гьеб нухалъа рогьалил как ахӀилал цебе бихьана дида макьу, авараг гӀалайгьиссалам макьилъ буго, букӀана гьанже макьу буго гьадинабха, Байтул-Макъдис буго бихьулеб. Байтул-Макъдисалда гьадаб гӀурхъи лъалха нужеда. Аварагас абулеб дида гьалеха, досконально, дословно гъос абураб жоха, рагӀи-рагӀи ккун гъос абураб: «لا بأس إلا لتعظيم». Анкь-анкь моцӀ гьениб жаниб бан дица, цохӀо рузман базе къватӀиги вахъуна, хутӀараб заманалъ гьагъа жаниб чӀун цӀалдел рукӀуна гъосухъа. Нужеца абулугила: «إن تنصروا الله ينصركم», нужеца Аллагьасе квербакъанин, нужее квербакъилин абулугил Аллагьас. Гьадазул зулмуялде данде, гьадаз гьабулеб вахӀшилъи, квешлъиялде данде кӀалъанин абун, жани кисани гранатаги таманчаги рехун жани вачана.